ni Barang Roseng Borden. Tinaot pa nga daghang pang birthday nga moabot sa iha kataligan. Hi Manang, happy birthday. Sana humaba pang buhay nating dalawa dahil tayo laging may karamdaman. Hi sis, Rosalina Borden, happy birthday. Ang wish lang nako nga maayo na yung taon ka sa imong balatian. O pag-exercise na yung taon, aron ka maulian. Happy birthday. I love you, my dear sister. Happy birthday, sana happy ka karon kay birthday nimong karong adlaw. Og akong gipangayo sa Ginoo nga hatagan ka pa og daghang katuigan aron maabot pa nimo ang 100 years ug makuha nimo ang 100k. Hangyo ko lang nimo nga dili ka na ka magsigi og pabadlong og dinhi na lang kutob. Happy birthday na lang, Rosalina Borden. God bless you. I love you. Happy birthday Manang, ug mag-enjoy ka sa imong birthday. O ito lang pa ngayon sa Ginoo nga hatagan pagdaghang pang mga katuigan, mabot sa imong kinabuhi, ug malikay ka sa mga sakit, ug hatagan ka niya o sa maayong panglawas adlaw-adlaw. O malikay ka niya sa mga sakit. O pagpakabaskog na dira o kay maulit ta sa ato sa pista karong September pohon kay manisko ta didto. O more na happy birthday. I love you Manang. Happy birthday Manang. Ano na siya yun? Sugod sa dad. Ay, sa Wow. pisa no. Go. Happy birthday Manang. Mana. Happy birthday, Seng. Di mo madarong adlaw. Wa magkamangingon. Happy birthday, Sing! Happy birthday, Manang! Happy birthday! Happy birthday day sa akong ig-agaw nga si Manang Roseng. Manang, mahinaot ko nga hatagan pa ka sa Ginoo taas nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Happy birthday. Hi Nang Roseng, kumusta naman ka din ha? Hope you're getting better. I always pray for you. Just wanna drop you a short video wishing you a happy birthday and many more years to celebrate, and may God continue to bless you, shower you with abundant blessing, good health, and I miss you all. Take care Nang Roseng. I was making this video. We're in the road right now. An hour. So, get better Nang Roseng. God bless you. Bye-bye. Happy birthday day drama. More birthdays to come. Hinaot unta nga tagaan pagag maing panglawas sa Ginoo taas nga kinabuhi. Unya dili na sad ka unta magsigig pabadlong ra ni Kristen o ayaw na sad pagdrama-drama dira. So once again happy birthday. God bless. Happy birthday ma. Hinaot ko nga tagaan ka sa Ginoo og maayong lawas. Hinaot pud unta mga di na ka magpabadlong intaw na ko kay pareha na ta high blood, so magsapot na dayon ko, magtigi na sa tanduha, sige ratag tigi ma.
Pero I know na maski masigit tag lalis man no, magsigit tag away. Love gyapon tikaw ma. Pinangga gyapon tikaw maski mag-away ta pero ni panginaot ko nga kanang magpuyo ta ka kay kana ang badlong nimo amo ang badlong para ra gyapon na nimo kay giampingan ka namo nga dili ka maunsa diha. Okay, so hinaot unta nga nalipay ka sa ako ang gi-prepare para sa imong birthday, and love you ma. Hi Ma, happy birthday. I wish you good health and ayaw na sigpapadlong please. Bye. Love you. Happy birthday, and I love you. Happy birthday, Ma. Love you. Mwah.